Эфирта «Тӗплӗ калаҫу» кӑларӑм. Сирӗнпе Мальвина Петрова. Паянхи пирӗн тӗпелти хӑна Владимир Евгеньевич Егоров. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, ӑстаран та ӑста журналист. Чӑваш наци радио хумӗсем ҫинче нумай кӑларӑм ертсе пырать. Вӗсенчен чи ӑнӑҫли «Иксӗлми ҫӑлкуҫсем». Халӑх пултарулӑхӗпе ҫыхӑннӑ фольклор ушкӑнӗсен ӑмӑртӑвӗ вӗҫленсе пырать. Шӑпах ҫакӑн пирки паян сирӗнпе калаҫӑпӑр та эпир, Владимир Евгеньевич. Чӑн малтанах эпир сире журналистсемшӗн чи сумлӑ премине тивӗҫнӗ ятпа саламлатпӑр. Ҫемен Элкер ячӗпе хисепленсе тӑраканскере эсир ахальтен тивӗҫмен вӗт. Иксӗлми ҫӑлкуҫсемпе ҫыхӑннӑ вӗт ҫак преми. Ку проект ӗнтӗ вӑл пуҫраман тахҫанах шухӑшланса ҫӳренӗ-ха малтан. Радио, Чӑваш наци радио тытӑнса кайсанах мӗнрен пуҫӑнса мӗнлерех кӑларӑмсем туса халӑх патне ҫитерес тата ҫав кӑларӑмсем калӑплӑ пулччӑр, анлӑ пулччӑр, вӗсем асра юлмалла, палӑрмалла кӑларӑмсем пулччӑр тесен те шухӑшласа ҫӳрерӗм, ҫӳрерӗм, радио мелӗпе мӗнлерех питӗ пысӑк ӗҫ тума пулать-ха тесе. Вот ҫавӑн чухне 2009 ҫултах ҫуралма пуҫланӑ вӑл ман шухӑшра. Малтанах ӗнтӗ палӑртрӑм, енчен те фольклорсемпе ҫавӑн пек ӑмӑрту тӑвас пулсан мӗнле тумалла-ха ӑна тесе каллех шухӑшласа ҫӳретӗн. Каран ҫак шухӑшпа ун чухне халӑх пултарулӑх ҫуртӗнче ӗҫлетчӗ. Халӗ Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче вӗрентекен пулса ӗҫлет. Чӑваш тата Раҫҫейӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Светлана Лаврентьева. Хам сӗнӳпе эп ӑна каларӑм та манпа пӗрле ертсе пыма хирӗҫ мар-и тесе ҫак йӗркелесе пыма ӗнтӗ. Вӑл хаваспах килӗшрӗ, ҫавӑнтан пирӗн вара тытӑнса кайрӗ. Паллах, кунта сумлӑ музыка, кӗвӗ, юрӑ ӗҫченӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ҫак икӗ ушкӑн паян эфира тухаҫҫӗ вӗсем вырӑнти юрӑсемпе. Пӗрин те акапелла те пӗр кӗвӗ инструменчӗсӗр каламасӑр хӑйсем кӑна сасӑпа кӑна юрламалла вырӑнти юрра. Ҫак юрра малтан тӗпчемелле, шыраса тупмалла вырӑнти юрра. Вара тин юрлама тытӑнмалла-ҫке. Ун хӑйӗн историйӗ ҫак юрӑн. Вӑл ламран лама асатте-асаннесенчен куҫса пыракан юрӑ. Тепри вара кӗвӗ инструменчӗпе каласа. Вӑл каллех вырӑнти юрӑ, е туй юрри, е салтака ӑсатнӑ юрӑ. Ӗҫпе ҫыхӑннӑ йӑла-йӗрке юррисем пирӗн чӑваш халӑхӑн питӗ нумай пулнӑ. Ҫавӑнпа та вот ҫак тытӑмсем вӗсем шӑпах каласа параҫ те ӑмӑртура вырӑнти юрӑсем мӗнлерех историпе ҫыхӑнса юрӑланнӑ. Пирӗн радиостудире ҫавӑн пекех ытти жюри членӗсем вара ҫак сӑмахран Зинаида Алексеевна Козлова, вӑл ӗнтӗ пурте республикӑра пӗлекен фольклор ушкӑнне ертсе пырать, Уяв халӑх фольклор ушкӑнне. Вӑл педагогика университетӗнче те вӗрентет. Пысӑк пултаруллӑ ӑсчах та темелле ӗнтӗ ӑна. Хӑй, хӑй енчен вӑл тӗпчев ӗҫӗсем туса ҫак ӑслӑлӑх ӗҫӗсене туса пырса юрӑсем кӑларать. Иксӗлми ҫӑлкуҫсем ятпа иртекен темиҫе ӗҫ-пуҫран тӑракан фестиваль тесе калама пултаратпӑр. Тӗрӗсех вӗт, ҫак ӗҫ-пулӑма камсене тата явӑҫтарнӑ? Асӑнса тухма пулать-и? Ну, паллах ӗнтӗ, кунта каларӑм те пӗрремӗш хут Светлана Лаврентьева эпир унпа палӑртатпӑр, ӑҫта каймалла, камсене ҫырмалла. Вот чӑн малтанах эпир халӑх ячӗллӗ фольклор ушкӑнӗсене нумай ҫыртӑмӑр. Чи пултаруллисем пӗрремӗш утӑмранах тухрӗҫ эфира. Вӑл 2012 ҫулта. Ну, халӑх пултарулӑх ҫурчӗн ӗҫченӗсене те явӑҫтаратпӑр эпир культура министерствин ҫак тытӑмӗнчен. Мӗншӗн тесен йӑлтах ӗнтӗ культурӑпа ҫыхӑннӑ ен. Унта ӗҫченсемсӗр, вӗсемсӗр пулмасть. Халь пӗрле ӗҫлеме тытӑнтӑмӑр тесен те юрать ӗнтӗ. Питӗ хавхаланса хутшӑнаҫҫӗ. Вот Тяхмусов халь ҫӗнӗ ӗҫчен халӑх пултарулӑх ҫуртӗнче ӗҫлеме тытӑнчӗ. Ҫавӑн пекех пирӗнпе вот ҫак музыка училищин вӗрентекенӗсем, фольклор уйрӑмӗн ертӳҫи, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Петухова Людмила Валерьевна питӗ хапӑл тусах пирӗнпе ӗҫлет. Вӑл иртнӗ 2016 ҫулхи жюри членӗсен ушкӑнӗн ертӳҫи те вӗсем Зинаида Алексеевна Козлова иккӗш ҫултан ҫул улшӑнса пыраҫҫӗ, ҫапла ӗҫлеҫҫӗ. Самсонов Александр Николаевич жюри членӗ, вӑл Хӗрлӗ Чутай район администрацийӗн культура пайӗн ертӳҫи, ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Вӑрнартан пирӗн хастар ӗҫлекен ӗнтӗ, вӑл та жюри членӗ. Михайлов Владимир Антонович, вӑл музыка шкулӗнче вӗрентет, питӗ пултаруллӑ ӗҫчен, Раҫҫей Федерацийӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Вӑл питӗ ӑста чӑваш халӑхӗн музыка инструменчӗсене ӑсталать. Ну, хамӑрӑн радиора пирӗн радио ӗҫченӗсем, сасӑ режиссерӗсем пӗрле ӗҫлеҫҫӗ. Виктор Николаевич Дмитриев вӑл радиопродюсер пулсан та пӗрмаях пирӗнпе пӗрле кашни эпир илсе килекен, эпир ялсем тӑрӑх кайса ҫырса килетпӗр кашни эфира тухакан ушкӑнсене. Вот вӗсене Виктор Николаевич чиперлетет, тасатать, вырӑна лартать, эфира тухиччен илемлетет. Тӗплӗнрех ҫакӑн пирки каласа пар-ха пирӗн телекуравҫӑсене ӑнланма. Мӗншӗн тесен радиохумсем тӑрӑх радио итлекенсем пӗлсе тӑраҫҫӗ. Мӗнле йӑлапа иртсе пырать ҫак кӑларӑм. Пирӗн телекуравҫӑсем ҫакӑнпа, тен, паллашса та ӗлкӗреймен пуль ҫак таранччен. Паллах ӗнтӗ, кам радио итлет, вӗсем ҫак кӑларӑма кӗтсе тӑраҫ. Хӑйсем те тӳрӗ эфирсенчен те, тӳремне тухакан эфирсенче эпир пирӗн хаклаканӗсем ведь радиотлекенсем те юлашки вӑхӑтра вӗсем те ҫак юрӑҫсене, ушкӑнсене хаклаҫҫӗ. Вот ку килӗшрӗ, ку килӗшмерӗ мӗншӗн, мӗншӗн ку килӗшрӗ. Вӗсен сасӑлавне те эпир шута хурса яланах ӗнтӗ хакланӑ чух, кам пӗрремӗш вырӑн панӑ чух. Кӑларӑм вӑхӑтӗнчен те вӗсем тӳрӗ эфира тухса хӑйсен шухӑш-кӑмӑлӗпе паллаштарма пултараҫҫӗ. Ҫапла эсир сасӑлатӑр. Пирӗн телекуравҫӑсем хӑҫан тата мӗнле пӗлме пултараҫҫӗ ҫак иксӗлми ҫӑлкуҫсем фестиваль пирки? Ну, кӑҫалхи, иртнӗ ҫулхи 2016 ҫулхи пӗтӗмлетӳ те вӑл шӑпах январӗн 28-мӗшӗнче ҫак кунсенчех, ҫитес кунсенче трактор тӑвакансен культура керменӗнче пулмалла. 16 сехетре пуҫланать. Кунта вӑтӑра яхӑн ушкӑн хутшӑнать. Паллах ӗнтӗ эпир кашнинче режиссура та, сценари те, пуҫламӑшӗ кашнинчех вӑл пирӗн урӑхларах пулса пырать ӗнтӗ, хӑйне евӗрлӗрех. Паллах, несӗлсемпе ҫыхӑнтаратпӑр яланах ҫак сӑмах-юмах пуҫламӑшӗнче. Кунта кӑҫалхи пӗтӗмлетӳрен те ҫак иртнӗ ҫулхи пӗтӗмлетӳ пулать-ха. Кунта Самар тӑрӑхӗнчен ушкӑнсем килеҫҫӗ. Вот Республика тулашне те ҫитсе килетӗр эсир. Паллах, эпир ҫӳретпӗр. Малтанхи ҫулсенче акӑ Пушкӑрт тӑрӑхне ҫитсе килтӗмӗр, Тутар, Чӗмпӗр облаҫӗсенче пултӑмӑр, Тутар Республикинче. Кӑҫал та Тутар Республикинчен тата Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчен ушкӑнсем килеҫҫӗ. Ну, килеҫҫӗ ӗнтӗ Самар тӑрӑхӗнчен. Вот питӗ кӑмӑллӑ пӗлтермен те. Тӗне кӗмен чӑвашсен ялӗ пур унта. Вӗсем хӑйсене майлӑ юрлаҫҫӗ. Эпир вӗсем патне те ҫитрӗмӗр. Вӗсем те пирӗн конкурса, радиоконкурса хутшӑнчӗҫ. Вӗсем те ҫак январӗн 28-мӗшӗнче сцена ҫине тухаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӗт-ха эпир ҫав концерт-фестиваль вӑхӑтӗнче 30 минутлӑха пушӑ вӑхӑтӗнче кану вӑхӑчӗ тӑватпӑр варринче. Тӑхтав. Тӑхтав. Ҫав вӑхӑтра пӗтӗм ушкӑнсем халӑх умӗнче, фойесенче, хӑйсен лаптӑкӗсенчен те кашни лаптӑксем палӑртса паратпӑр. Унта вӗсем ташлаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, хӑйсен пултарулӑхӗпе паллӑр кӑтартаҫҫӗ ӗнтӗ, паллаштараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен кашни вырӑнта хӑйӗн юрри-кӗвви. Туйсем те Самар тӑрӑхӗнче пачах урӑхла юрлаҫҫӗ туйсене. Ҫӗн хӑта юрри тата ыттисен вот ҫаксемпе паллашма питӗ кӑмӑллӑ пулать. Телекуравҫӑсене сӗнетӗп пырса курма. Унта ытларах ӗнтӗ каннипе пӗрлех еплерех тӗрлӗ тӑрӑхсенче пирӗн чӑваш халӑх юррисене шӑрантарнине чуна илме, чуна хывма пулать. Унта илекен вӑй-хӑват ҫулталӑкӗпех тепӗр ҫулчченех хӑйӗн тасалӑхӗпе чуна тытса тӑрать. Ҫак илемлӗх вӑл ӗнтӗ январӗн 28-мӗшӗнче трактор тӑвакансен, трактор тӑвакансен культура керменӗнче 16 сехетре пуҫланать. Пырса курӑр, ҫитӗр. Тавтапуҫ сире, Владимир Ильич, вӑхӑт ӳкерсе пирӗн пата ҫитме мехел тупнӑшӑн татах та кӗтетпӗр сире. Тавах. Ҫакӑнпа эпир хамӑр кӑларӑма вӗҫлетпӗр, аса илтеретпӗр. Тӗплӗ калаҫу кӑларӑмӗнче Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Владимир Евгеньевич Егоров пулчӗ. Тепре тӗл пуличчен.